En estos momentos vamos a pasar con nuestra compañera Diana Carreras, quien se encuentra en la Defensa Civil. Gracias a todos en el estudio. Nos encontramos en la sede de la Defensa Civil. Vamos a conversar con su director, Juan Salas, del Sistema Integrado de Información. Vamos a conversar un poquito sobre la situación actual, cuántos hay desplazados, qué está pasando en el país. Bienvenido a De Último Minuto. Sí, bueno, darte las gracias a ti y a este equipo maravilloso que se ha preocupado por mantener a la población actualizado minuto a minuto. Este es un momento donde la patria demanda que sus mejores hombres aporten. Ustedes lo hacen desde la comunicación. En ese sentido, Defensa Civil y su conjunto de hombres y mujeres, los servidores de acá, de la sede central y de todas las provincias del país, nos encontramos articulados desde el lunes atendiendo las llamadas y las emergencias que se han presentado. En este momento, a partir de ayer, en horas de la tarde, ya siendo las 6 de la tarde, empezamos de manera preventiva a movilizar a ciudadanos que viven en espacios vulnerables. Estas informaciones han empezado a llegar y tenemos el corte de ahora, de último minuto. Ese corte indica que la cantidad de personas en albergues son 279 personas. Esos son de 10 provincias. Aquí hemos ocupado 14 albergues y entonces están distribuidas de la siguiente manera. San Cristóbal, que fue la primera provincia en llevar personas albergadas, estamos hablando de 2 familias compuestas por 9 ciudadanos. Barahona, tenemos albergadas 35 personas, en el caso de Azua 38 personas, en el caso de La Altagracia 18 personas, en Monte Plata 24 ciudadanos. En Atomayor tenemos 30 personas albergadas, en el caso del Ceibo 9 personas, en San Juan de la Maguana, que hoy en la mañana hubo que movilizar 25 personas a un lugar más seguro, que en este caso son los albergues. Pedernales, por la afectación y la amenaza que teníamos del río Blanco, hubo que movilizar a toda una comunidad, y eso lo hacemos de manera preventiva. En el caso de San Cristóbal, en la mañana de hoy también incorporamos a 22 personas a un centro educativo. Con ellos se suman 279 personas que en este momento tenemos albergadas en espacios seguros y garantizados a través del programa social del gobierno. El gobierno central ha expresado a través de ese brazo social la articulación, y esas instituciones ya se han presentado en aquellos centros para que el ciudadano que una vez llegue ahí pueda tener las alimentaciones básicas para poder permanecer en lo que este evento está afectando al país. Se han desbordado varios ríos en diferentes provincias como Barahona. En Managuayabo está casi desbordado el río Bienvenido. Hay personas todavía en ese lugar. ¿Y qué va a hacer la Defensa Civil? ¿Lo van a sacar de manera preventiva o ya de manera con militar, a la fuerza? La idea siempre es accionar de manera preventiva, de manera anticipada. Por eso nuestro equipo de hombres y mujeres, para aquellos que están en la calle, nuestros voluntarios, les mandamos de acá un saludo, un gesto de agradecimiento y de orgullo que sentimos, porque están desde hace 24 horas en la calle, haciendo una labor titánica, tratando de salvar vidas, han dejado su familia de lado, y entonces en esa labor preventiva, Defensa Civil, de manera anticipada, inició un perifoneo con la Junta de Vecinos, con las instituciones de base de esas comunidades, que ya conocen que sus comunidades pueden sufrir inundaciones, y empezamos a desplazar personas. La idea es que no dejemos para último minuto desplazarnos. En ese sentido, Defensa Civil en este momento continúa llamando a aquellos ciudadanos que conocen que están en espacios vulnerables, que no esperen la última hora para movilizarse, por lo que en ese sentido todo el brazo operativo del gobierno, la ONSA, Obras Públicas, las demás instituciones del Estado que cuentan con maquinaria han puesto a disposición de Defensa Civil sus unidades para movilizar a aquellos ciudadanos a lugares seguros. Recordarle a la ciudadanía, aprovechar para recordarle a la ciudadanía cuáles son esos puntos donde pueden ir a alojarse en caso de que ya no puedan más las vías de acceso a sus casas estén inundadas. Sí, nosotros hemos estado promoviendo desde inicio de temporada ciclónica a través de este dispositivo, el código QR, que está en la página web de la Defensa Civil y en otros espacios, plataformas, que el ciudadano podrá acceder y saber a partir de su punto de ubicación dónde le quedan los albergues más próximos. Tenemos georreferenciado 2.744 albergues para todo el país. A ellos se van a incorporar
iglesias que previamente puedan calificar y centros que se han puesto a disposición. Es importante que la población sepa que lo más importante, insisto con esto, es poder actuar a tiempo. En las últimas 24 horas ha sido el discurso que hemos asumido del gobierno central, por eso ustedes vieron que se declaró día no laborable a partir de ayer en la tarde, el día de hoy, justamente en una labor preventiva y que conjuntamente con eso el brazo social del gobierno, el plan social empezó a preposicionar alimentaciones e insumos para garantizar que aquellas personas que por alguna razón vayan a algún albergue, a un espacio seguro, puedan tener también la solidaridad y el apoyo del gobierno. Desde acá han estado pasando varias personalidades, funcionarios electos, ministros, viceministros, directores, con el objetivo de mandar un mensaje de apoyo, de solidaridad y sobre todo alertar a aquellos ciudadanos que aún permanecen en lugares que no están seguros ante el paso de este fenómeno que nos está afectando desde hace horas y que en la próxima hora van a ser vital que podamos desplazarnos a tiempo. Muchísimas gracias, Juan Salas. Nosotros estamos en la sede de la Defensa Civil. Recordar que hay 279 personas albergadas en escuelas y lugares de albergue. Nosotros recomendamos a la población cuidarse porque las aguas de esta tormenta Franklin durarán varios días en el país y es bueno cuidarse. Nosotros desde esta sede retornamos con ustedes al estudio.